I shouldn't really be recording this. It is midnight over here, but it is my birthday week. My birthday is Friday, the 15th of April, so I thought, you know what? I'm going to do what I want and have a little bit of fun. I also know that this episode is rated 18 plus, I believe. I mean, come on. They were eating one another's faces. Of course, they're going to get down to the nitty gritty when it comes to it because they're horned up now. Their hormones are all over the place. I'm wondering, with the progression that we've gotten with all the couples, what happened in the aftermath of everything? Because once the come down happens, ooh, rated 18 plus. What did I say about them being really excessively horny? Because they were really making out straight into a makeout scene. Here we go. Sex time. Oh, I saw tongue. I saw a better tongue. When the passion takes over in the moment, especially because they've had a couple of drinks here as well, so they're a bit more looser. Take it off your bingo list. He's gonna lift him up, yeah. They are very good actually in this show at building up passion between these two. Like when they do make out, it's very passionate. And it is in line with how they represent themselves. See the heavy breathing? That's a natural thing. That's the actual actors clearly out of breath with how much they kiss. หนูเกลือเป็นไร At least he asked what's wrong. He didn't just go back in for a kiss. คิดอะไรอยู่ คืนนั้นน่ะ Was it you? คือเฮียใช่ไหมอะ Uh-huh. ทำไมวัน Do นั้ you น like เฮี how ย when ไม่ they're พูด making อะไร out, บ้างอะ not one stitch of their hair moves? ถ้าเฮียพูดก็ไม่ How ส of นุกสิ hairspray? สรุปว่าเกลือไม่ชอบเฮียแบบเนี้ยเฮียบอกรักหนูเกลือ Yeah, this is the thing. ก็ยังไม่ชอบเฮีย Kua also lies about his feelings. Like, I don't like you anymore. That's such BS from him. ตอนนั้นเฮียบอกว่ามัน But ยัง it's ไม่ a ใช่ protection. เฮียบอกว่าเฮียไม่ได้รักเกลือ You do? เฮียขอโทษที่เฮียเคยบอกว่าเฮียไม่รักหนูเกลือ Because you weren't being your true self. เฮียแค่ไม่อยากพูดส่งๆเฮียอยากให้หนูเกลือเห็นเองจากทุกสิ่งที่เฮียทำแค่บอกว่ารักอะมันยากตรงไหน Or you shouldn't mean the ถ้า word. รักก็ทำ You ไม shouldn't ไม่พูด just ออก say มา it. You have to mean it. ทำไมต้องปล่อยให้เรา I've never said it to someone because I've never meant it. So I'm not just gonna throw it out. ทำไม่ได้หรอเฮียอยากแต่งงานกับหนูเกลือนะ Yeah. Because you've learned to love one another since you were kids. แต่เกลือเป็นคนนะไม่ใช่ตุ๊กตา So stop treating you like what? แล้วก็ไม่ใช่แอนนาเบลด้วย It's clearly affected him way more than Leon realizes. เฮียรู้แล้วล่ะ What does everyone think about this talk? วันที่ I really like to know what you all think about this. เฮียอยากแต่งงานกับคนไม่ใช่กับตุ๊กตาเฮียรู้ไหมเกลือเสียใจแทบตาย Of course it would. เฮียขอโทษ Because he was saying you almost เฮียก็ weren't เสียใจ human. แล้วทำไมเฮียถึงเปลี่ยนมาดีกับเกลือ I like how they're having this conversation after making up very heavily and their hormones Maybe are you're right up there. พ่ออยู่ด้วยกันจริงๆพ่ออยู่ด้วยกันจริง Yeah. You saw the real him. ๆ I had cameras installed to watch you. จนเฮียอดใจไม่ไหว
I feel like Nunu is gonna get a huge. C already has one, but Nunu is gonna get such a huge fan base because he's also comes across very sweet, innocent, and especially I think he's gonna be a lot of บ people's อกอีก types. สิครับ I imagine. แค่อยากฟังอีกเฮียรักลูกเกอร์ And I guarantee he worked out hours, both of them, for the roles when they had to be shirtless. ถ้าหนูไม่โอเคตรงไหนบอกเฮียนะ There's proper consent there. And then the music, that was quite smart of the show to wait for them to kiss again for the music to come back in. And they're really cementing their relationship. I mean, if they're going to get really intimate like this, like they're taking a step further than maybe they realized they were going to at this point. Their cars are so lovely. I mean, my car's nice too, but still, it's not as expensive as this. Curious question about the investors in these shows. Is it Dormundi? I should know this by now. How much money do they invest in this? I know the people within the show, as in the actors, do bring them in probably a nice revenue from quite a few shows, probably fan meets, vlogs, etc., etc. But I mean, the money that's invested in these shows, all of the shows, always screams that there is money. And I mean, this show just screams wealth. So I wonder how much the investors or whoever runs this has in these shows. I mean, look how they're all dressed. They're all dressed in clothes that clearly feel expensive and would be expensive. ไม่เป็นไรเฮียเห็นคนเดียวหลับไปแล้วด้วยก็เลยไม่อยากปลุกนี่คน So เดียว there's ไป his มหาลัย considerate side. ครับ งั้นเดี๋ยวเฮียไปส่ง ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวไปเอง Doesn't he like to ride his bike? It gives him like a sense of peace. คนเดียว Yeah, you two. I wish they really would incorporate more of them. I know they've got their own book, but really and truly, you could be smart and incorporate them a lot more. เป็นไรไปเนี่ยคนเดียว Yeah, what is wrong เฮีย with แล้ว you? นึกถึงเรื่องเมื่อวานตลอดเลยอ่ะ Oh, ค you're. นเดียว Oh, I mean, okay. Was it the ass grab? Was it the kiss? เฮียมาขโมยจูบเดียวทำไม Steal a kiss? Okay. And then it goes to these two. Steal a kiss to people who had sex. He does it on the corner of the mouth, which actually makes it even sweeter instead of the cheek. He's like, no, thank you. Brush your teeth. หนูเป็นอะไร คือแค่ Oh, so he wants more than sex. I can relate. เฮียรู้นะว่าหนูจะพูดอะไร Oh no, what's he going to say, ถ้า my วันนี้เป็น reader? วันหยุดเฮียจะไม่ให้หนูลงจากเตียงเลย Yeah, we're gonna have the third couple moment, it seems. อ้าวศิลป์ขยันจริง ๆ เลยนะลูก วันนี้ไม่มีเรียนเหรอ มีเรียนบ่ายนะครับ แต่เดี๋ยวกว่าเสร็จก็ว่าจะไป I'm not surprised he's up early doing it. He's very respectful of his ตั้งใจ religion เรียนนะ and ลู his ก culture. คุณพ่อท่านจะได้หมดห่วง ครับคุณป้า ศิลป์นี่เป็นเด็กดีจริง ๆ เลยนะ สมแล้วที่บวชเรียนมาตั้งแต่ยังเล็ก ๆ ป้าอยากให้เจ้าออสลูกป้า คิดได้อย่าง Quite young, I ป้าจัง imagine him being ordained. แต่หลวงพี่ออสก็บวชเรียนอยู่แล้วนี่ครับ เฮ้ยอย่าให้ป้าพูดเลย พูดแล้วเดี๋ยวเหมือนนิน You ทา brought up your son. กว่าจะบวชได้นะ โอ้ย
อ้อนวอนแทบเป็นแทบตาย ไอ้ที่ยอมบวชอ่ะ ก็หวังอยากจะ Want to เบีย get ด married. ได้ทุกวันที่ไม่ยอมสึกเนี่ย ก็ผู้หญิงทิ้ Oh. งน่ะสิ สินรู้ไหมป้าอ้อนลูกป้านะ You're gossiping still about your son and putting him down. But this ไม่ is หรอกครับ every parent kind of does this little maneuver. ก็ดีไซน์โปรเจกต์ฟอร์มูล่าดูเหมือนจะมีปัญหาดิ Isn't this something you're good ปัญ at? หาอะไรหรอครับ เราก็ไม่แน่ใจอ่ะเลยอยากจะให้คนที่ชำนาญเรื่องเครื่องยนต์มาดู Okay. ได้ครับ งั้นเดี๋ยวเราจะโทรตามเกื้อกับลิชี่ด้วย ไม่ต้องก็ได้ คือ He just wants you to spend alone time with you. เราไม่อยากฟังหลายคนอ่ะและสิ่ง Not too bad of an excuse there. Oh, someone's smiling. Nothing bad, by the way. I don't know why I sighed like it was bad. Is no one else curious about the shift that they shifted to these two couples so quickly when he's supposed to like cool? เฮียต้องออกไปโรงงาน เฮียขอเติมพลังหน่อย I bet. เฮียพอแล้วครับ วันนี้หนูมีเรียนบ่ายใช่ไหม ใช่ครับ That's why he had a little lie งั้นหนู in. ก็นอนพักไปก่อน เดี๋ยว11 โมงครึ่งเดี๋ยวเฮียโทรปลุก Didn't he already have a line? Didn't he just re-wake up? They both still wear their rings. ไปพร้อมกันไม่ได้หรอ ไม่ได้ ลูกน้องเฮียรออยู่ แค่นี้ก็สายผิดปกติแล้ว Yeah, ครั้งแรกในชีวิตเฮีย yeah, เลยนะที่ makes สายแบบเนี้ย sense. แต่เฮียจะรีบกลับมากินข้าวเย็นกับหนูนะ And he's very on top of his business dealings. He's like very หนูอ้อนเฮียหน่อย particular about it. เฮียจะได้มีกำลังใจในการทำงาน เป็นไงบ้าง The way he walked. เราได้เดินมาเร็วที่สุดแล้วอ่ะ Yeah, we saw. You Wow. sped walk. You gonna sniff him? Why are you this close? ใส่น้ำหอมมาด้วยเหรอ เรากลับบ้านไปอาบน้ำอีกรอบก่อนออกมาน่ะ The fact that he knows พอ that ดีเมื่อ scent. เช้า I get it. Did a bird poop on you? Is it going to be a comedy element here? Because in the UK we call this taking the piss. Yeah, he gets pooed on. See? สัตว์เพศสัตว์ตา สัตว์ทั้งหลาย ที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันหมดทั้งสิ้น Himself. จงมีแต่ความสุขกายสุขใจ รักษาตน ให้พ้นจาก I've been shat on more than once by a bird. Look at the way he looks at him. I am definitely intrigued by this couple because there's so minimal their screen time. But I have some stuff to say about them. Not in a negative way, it's just more about the writing. Seeing Perth in so many things, one is great. Congratulations to Perth, because I think it is amazing. ไอ้เกื้อ But he isn't, like, seeing him in this and then watching King Porsche at the same time. ไม่รู้จะไปไหนวะ อะไรของมึงวะ วันเสาร์บอกให้มาก็ได้มา เสือกมาวันเนี้ย But he needs someone to talk to. He clearly has. คนเสาร์ไม่ได้จริงๆของพี่ มึงมางอแงแบบเนี้ยทะเลาะกับคู่มั่นมึงมาใช่ปะ No, something else. But I also think Wow. that he likes Jay ไม่ได้ทะเลาะ a อ่ะ lot as a friend, so he wants to talk to him. ไม่ได้ทะเลาะ เราก็ไม่ได้ย้ำว่าเป็นอดีตคู่มั่นด้วย อะไร Jay's แล้ว smart. เหรอ Very smart. He picked up on just something very เฮ้ย quickly. ดีกันแล้วก็ต้องทำตัวให้มันดูแฮปปี้หน่อยดิวะ Yeah, he's got these doubts for some reason. I guess because of the situation that's it's a repetitive cycle for him. ก็อยู่ๆเฮียก็มาบอกรักอ่ะ เราไง บอก Thank ก็ you. ดีแล้ว มึงมีปัญหาอะไร
all their skins are amazing. Like, look, มันดีเกินไปว่ะ soft. what What? Straight. ก็อยู่ทุกอย่างไม่ก็เปลี่ยนไปหมดเลยอะ It's true. From the first episode, it wasn't a great introduction to สู้ๆนะครับ Leon. ไม่มีวันไหนที่เฮียไม่รักหนูแล้ว เฮียรักหนูมาทำดีด้วย It's not suddenly. You just noticed it suddenly. แน่ มึงกลัวดิ ไอ้เกลือ ผมควรกลัวใช่ไหมวะ ควรหรือไม่ควร กูก็บอกไม่ได้หรอก มึงก็ต้องลองคิดเอาเอง ว่าจะไว้ใจเขาไหม It's true. You do have to figure out yourself. ตลอดไม่ใช่หรอวะ You can talk to people, but it's hard for them to give opinions without you figuring things out yourself. ผมกลัวว่าผมจะต้องเจ็บ แล้วถ้ามึง I ไม่ think ลอง we all are. I think we ก็ all ไม่รู้นี่ are. หว่า But you have to get out แน่ there. ดี Push เฮียอา forward. จจะรักมึงจริง ๆ ก็ได้ Do you like how they make Perp here speak a lot more Thai, but in Port for some reason they just like, no, we love your Aussie accent, just use it. That was a มา nice นั่งถอนหาย transition. ใจทิ้งไม่มีประโยชน์หรอก มึงกลับไปบอกเฮียไปเลยว่า มึงรู้สึกยังไง Well, it seems like Jay's very much a go-getter. Like he doesn't อีกอย่าง live in ifs and maybes. สมมุติว่าถ้าเฮีย Probably ผม very จริง confident. แล้วเฮียรู้ความจริงทั้งหมดว่าผมเป็นคนยังไง Well, let him find out who you really are. ผมกลัวเฮียจะเลิกรักผมอะ I mean, he knows who you รั are. กกันจริง ก็คุยกันดีๆ แชร์กันได้ ไอ้เกื้อ มึงคิดมากเกินไป เอาทุกอย่างมาขยำรวมกัน Wait, what did you just do? มึงบัญชีร้านกูก็ไม่มีผิด แดกแม่ม โอ้ย Take that out of your ใจ mouth. เย็นใจเย็นพี่ So his financial situation isn't great. Uh-oh. คุณเหรียญครับ นี่คือโฉนดร้านผ้าไหมสาขาใหญ่ครับ Silk store like your underwear that was silk. ชลบุรี แล้วก็ภูเก็ตครับ ทุกใบผมเปลี่ยนเป็นชื่อคุณเหรียญหมดเลย Oh, thank you for it. เนี่ยนะครับ She also added that little extra moment of comedy. ขอโทษครับ Also, so that he could bend over. ขอบคุณครับ I see what they did there. What's this? นี่เป็นโฉนดตัวจริงทั้งหมด Uh-huh, but the music indicates something not good. เอาไปเผาอะครับ อ๋อ เอาไปจัดการ Mm. ครับ สวัสดีครับ ผมจัดการเรียบร้อยแล้วครับไม่ต้องเป็นห่วง I wonder who's on the phone to. ผมเปลี่ยนชื่อบนโฉนดที่ดินทุกใบ และทรัพย์สินหลักๆของตระกูลกิรติ เป็นชื่อผมหมดเลย Huh. Really? Okay. ไม่ครับ All of the เพื่อ properties. ไม่ได้สงสัยอะไร สวัสดีครับ I know this feels like a misdirection, a mislead, but that didn't sound good, no matter what you say. That he's changed it all into his name. That was just a very, very weird moment because they incorporated music to imply something not good is happening. So that didn't make Leon look good in this moment, but it's definitely a misdirection. I'm sure of it. Because like they wouldn't have them end up together otherwise. Right, because it's supposed to be in classes. Oh, he's not being asked. But you notice Jay was like, honestly telling him what's going on, so he didn't hide it. Okay, see, this is what I mean. He's staring at Kua now. Weren't you just flirting with Sin earlier?
So he's flirting with both of them. And he smiles now, see, look. He called you to. เดี๋ยวก่อนนะครับเฮียเดียว นี่ไง เวลาที่เดียวอยากได้จากเฮียไม่ใช่หรอ Yeah, what do you want from him, อะไรอะครับ actually? เดท Ah. เดท Okay. Okay, that's sweet. เฮียพาเดียวมาเดท ไม่ใช่แบบนี้สักหน่อยเฮียรู้สึกอะไรกันแน่ But you could find out on a date how he feels. Play it to your advantage. Like a game of chess. Yi is such an up and down character for me. It's so confusing. I really like what he's trying to do in this episode, but then there are other times when I watch him like, เฮียถ่ายให้ ไม่เอา such an up and down character for me. เดียวเล่นไม่เก่งเลย ถ่ายภาพนิ่งก็ได้ See, I thought their date was sweet. เฮียทำไปเพื่ออะไรเหรอครับ There you go. I'm glad he just said it. ไม่รู้จริงๆหรอ เดียวรบกวนเฮียหรือเปล่าครับ No. เปล่าอะ I hate the fact that he thinks he's bothering him when it's not. He Yeah. wants him to be around. เตรียมน้ำให้หมดสิ No, no. You should also be honest. He was honest with you asking these questions. Be honest with him. คนเดียว เป็นไรอ่ะ You're Yeah, come not on, yeah. being honest, เฮียนั่นแหละ right? เฮียก็ Yeah. บอกดิ กลับบ้านเถอะ เดียวคงเหนื่อยละ ใช่ครับ What? No. You're No, no, weird. no, no. He's. เพราะว่าเฮียไม่เคยพูดอะไรเลย เฮียแต่อยากรู้ แต่เฮียไม่เคยบอกไม่เคยเล่าอะไรให้เดียวฟังเลยอะ I'm just nodding away. Like, oh, ตกลงเดียวเป็นอะไรสำหรับเฮียเหรอครับ good question. เดียวอยู่ในบ้านเฮียในฐานะอะไร แล้วเมื่อวานเฮียเข้ามาจูบเดียวทำไม Again, another good question. He's asking the right things, and it's about time. เดียวรอคำตอบจากเฮียมานานเกินไปแล้วนะ เดี๋ยว I'm actually with Diao in this section of what's going on. This section, not the section before. He has every right to ask these things, and he's not getting the truth, and he clearly is really frustrated. You need to tell him when it comes down to it. Aren't you? เดี๋ยวนี้มาเจอกูที่คอนโดหน่อยดิ มีเรื่องใหญ่ปรึกษาว่ะ ขอโทษนะ Oh, เป็ okay. นความผิดพลาดของเราเอง ไม่ใช่ความผิดศีลหรอก ก็ของทุกคนนั่นแหละ Okay. ที่ไม่ช่วยกันดูให้ดีๆนะ I'm glad he's saying it's everyone. ดีนะ ที่นายเห็นก่อนอ่ะ Hey, it's a really พรุ่ good งนี้ thing ตอน you ที่ saw เซ็น it. พอคืบหน้าคงพังไม่เป็นท่า Don't jinx it. สะทัตถะปะสุโตสิยา พึงขวนขวายในเป้าหมายของตน Okay. ไหม Honestly, this is this really sweet moment. I feel like two of the couples had really sweet moments, and this has been the number one in terms of the three couples that had the sweetest moments. เปิ้ลมาหล่อ ก็ให้อยู่ฝ่ายรีเสิร์ช
ก็ I เลย mean, รีเสิร์ช even มา if นิ he ดหน่อย googled it, he researched it. เอาเกลือพูดก่อนก็ได้ เกลือเป็นคนโทรมานี่ แล้วทำไมมึงไม่โทรวะ Okay. กำลังจะโทรเลย แต่เกลือโทรมาก่อน งั้น This is why they're เล่า best ก่อนเลยก็ได้ friends. ไม่เป็นไร เกลือเราก่อนก็ได้ One of you go ของ first. เดียวไม่ค่อยด่วน มึงอย่าเพิ่งด่าว่ากูปัญญาอ่อนนะเว้ย เดี๋ยวไม่ด่าหรอก คือเมื่อวาน I had sex. กูกับเฮีย ปั๊มกันเหรอ เฮ้ย มึงอย่าใช้คำว่าปั๊มดิวะ But you did. แล้วไง เฮียเขาบอกรักกูด้วยอ่ะ เฮ้ย เอาจริงดิ แล้วเฮียก็เปลี่ยนไปอ่ะ เฮียฟันแล้วทิ้งเหรอ Did he nail and bail Chai, on you? wait. That's a unique phrase in there. เอ้า แล้วเปลี่ยนไปยังไงล่ะ ก็แบบโคตรน่ารักเลยอ่ะ โคตรดี โคตรเอาใจอ่ะมึง นี่กูพูด He's clearly กู showing ขนลุกอยู่เลย the actual side of him that's really affectionate. เฮียเหรียญอ่ะ ก็ดีแล้วนี่ ไม่เห็นมีปัญหาอะไรเลย อ๋อ รู้แล้ว เกลือกลัวที่เฮียดีกับเกลือเพราะเฮียมีเหตุผลเลยใช่ไหม Yes, he thinks too much in the negative. ว่าถ้าเฮียรู้ตัวจริงของเกลือเฮียจะเลิกรักเกลือ See? มึงนี่สมกับเป็นเพื่อนรักกูจริงๆเลย เดี๋ยวเกลืออย่าเพิ่งนอยเลยดีกว่า ที่เป็นอยู่ทุกวันเนี้ย I understand why he's worried though. It makes sense. ไม่ต้องไปคิดมากหรอก อย่างน้อยให้เหรียญน่ะ ก็กล้าบอกรักเกลือ True. เดี๋ยวว่ามันสำคัญที่เกลือว่าเกลือรู้สึกยังไงกับเฮียมากกว่า ถ้าเกลือรักเฮียแล้วเฮียก็รักเกลืองั้นเดี๋ยวว่า True, they did take a step forward by saying they loved one another. ขอบใจนะมึง มึงนี่ Now to your problem. คอยดึงสติกูได้ทุกครั้งเลยว่ะ ไม่อ่ะ หลายครั้งเดียวก็ล้างเกลือไว้ไม่อยู่ แล้วมึงโทรมามึงมีเรื่องอะไรวะ Come say it. Don't you were calling him for a reason. มึงอยู่ปะเนี่ย เดียวทะเลาะกับเฮียอี้อ่ะ เอ้า เรื่องอะไรวะ เรื่องตรงข้ามกับเกลือเลย อยู่ดีเฮียแม่งก็มาจูบเดียว แล้วก็ไม่อธิบายเลยสักอย่างว่าหมายความว่าอะไร เดียวไม่อยากอยู่บ้านของเฮียแล้วอ่ะ So where are you going to go? เอางี้ ถ้ามึงสุดแล้วจริงๆอ่ะ มึงมาอยู่บ้านรับ Yeah, your secret house is not secret. Tina. Just want to point that เดี๋ยว out. จริงนะ กูก็พูดจริงๆนี่แหละ มึงก็รู้ว่าสำหรับมึงอ่ะถ้ามังกรก็เป็นของมึงเหมือนกัน I really like their friendship. Yeah. I really do. เดียวรักเกลือนะ Okay, so what else is saying to him? ถ้ามึงคุยเรื่องงานอ่ะ มึงพูดมากกว่านี้ แล้วมึงกับหนูเกื้อเมื่อคืนน่ะ He's diverting the attention back onto Ian. Cutie. Smart tactic. See how it worked? กูไม่คิดเลยนะ ว่ามึงกับหนูเกื้อจะมาลงเอย Really? ขนาดนี้ I think we all do. กูนึกว่ามึงจะเคร่งๆ รอหลังแต่งงานสิ กูก็ไม่คิด No, passions erupt. No, passions erupt. หยุดพูดเรื่องกูสักที เอาเรื่องมึงดีกว่า Mm. เอาเลยก็ไม่ไงอ่ะ เสียเวลา Yeah, right. That's how I would feel. You're standing there, just sitting there, just. เฮ้ย เดี๋ยวนี้มึงทิ้งเพื่อนเลยเหรอวะ Then say what's on your mind. You're not saying anything and expecting people to มึง know ก็ what's ควร going ทำบ้าง on. นะ บางทีปัญหาของมึงอ่ะ อาจจะแก้ได้ง่ายๆ แค่กลับไปหาคนที่เรารัก มึงลองทำดู กูว่ามันโคตรรู้สึกดีเลย นี่มึงพาหนูเกื้อไปอยู่กับมึงแค่ไม่กี่วัน But he's not. He's giving you good แล้วมึง advice. ล่ะ ให้น้องคนเดียวอยู่บ้านมึงมากี่ปี เมื่อไหร่มึงจะยอมรับ Yes. สักที Okay. ว่ามึงรู้สึกไงกับน้องอะก็กูเลิกคิดแทน
แล้วหยุดมีข้ออ้างสักที Uh-huh. บ้านมึงก็มีทำไมต้องมาอยู่คอนโดคนเดียวด้วยวะ Good on you, Liam. Honestly, I'm so happy he's calling him out. He really needs to call Yi out. นี่หนูทำเองหมดเลยเหรอ เวอร์ Well, เกื้อจะ he ไป can't ทำข cook. นาดนี้ได้ยังไงล่ะ เกื้อก็โทรสั่งสิครับ Because we know he can't cook. มีคนรอให้กลับบ้าน มันดีจริงๆด้วย That's very true. Very true. แล้วเฮียจะกินเลยไหมครับ หรือว่าอยากอา He บ wants น้ำ to ก่อน eat. Alright. Take a shower together. เนี่ยจะทำสองอย่างพร้อมกันเลย One of them's a bottom lip biter, one of them's a top lip biter, and you can tell. And we know Z likes the top lip. Someone did say to me the scenes were intense. Okay. I didn't think they were that intense, to be honest. I understand the first part. But yeah, interesting that it got an 18 plus rating. I guess it's just the intimacy plus 2 males. Yeah, that's what happens. So seeing the opening where it's just them making out, they have a bit of a conversation. There's a bit of the wheel of consent, which is nice, but it's just them giving into their passion. And it was the whole first part, if you think about it. They had a little bit of a discussion, halfway through it, but then it was just them making out. So I was curious with the actors because it's quite intense. People don't realize that you're doing this repeatedly, and as you can tell by their breathing, they really put everything into it. That's why it was heavy breathing. It didn't feel fake. It felt a genuine heavy breathing when you make out with someone. Plus, there's a lot of people watching them, so it's always uncomfortable because you could be making out with someone in the moment, in your character, and then you hear cut, and it takes you out. But yeah, the first part was just really them making out, and then the second part was the sweetness of them waking up together, and then Kua kind of seeping into that negativity because of everything that has happened to him, which I think is fair for him to feel like this. I mean, when we were introduced to their story, Leon was telling him he didn't love him, and obviously being called Annabelle really, really hurt Kua's feelings a lot. More than I actually thought it had, because they didn't really represent it throughout the other episodes as much. So it would have been nice if they had incorporated that a little bit more. There are some issues I have throughout the writing in this show. But yeah, their sweet moments were really sweet for the most part. Apart from Kua, going to a negative headspace, like I said, it makes sense with everything that has gone on. It feels too good to be true. And that's the problem, is he's not willing to give into it all until he really believes in everything going on. Now, Yi and DL. It's really complex between them. Very, very complex. I get very frustrated with Yi, and then it's like, oh, he does sweet things. And then I'm very much confused by his character because he just won't admit the truth. I'm really happy that DL called him out and was like, what do you want? Because it must be very confusing to be around someone that you don't know how to act around them. You don't know what their reaction will be. And then obviously they had the moment where they kiss, so there's clearly passion between them. And then just this disconnect afterwards. And I really am really happy that Liam called out Yi. I was like, just go for it. I really feel like he genuinely, because their friendship to me is a bit strange. It feels like frenemies. In that moment, it felt like a friendship where he called out his friend and was like, you keep doing this, you keep saying this. What are you so afraid of? Go that next step, because it's very clear that there is something there. So we'll see where they go. I am happy that they incorporated them more. It definitely, though still was centric to the main couple, had a little bit more of the other two couples. And I think it's because they were trying to contrast what's going on in people's lives. And I would say Noor and Sim have the sweetest moments together so far, I felt. But theirs are so minimal.
Now with Noah, he was drawing pictures of Kua and then tapping him. Now it could just be a friendship thing, but it is one of those moments like, okay, like stop, just in this moment. And then I like where Sin looks behind, and clearly he would be a very jealous partner, but then he smiled when he saw the picture, the next one. There's such a sweetness between them, and I will say there's something that has frustrated me with the writing, but then they incorporated it in the next part, was that it feels like Noah is just very switched off from Kuan, and I know people around him have said to back off, and he's got a fiance, but the way he's been written before, like it's surprising that he's backed off. I guess from the previous episode, but him and Sin had that moment. He's realized there's someone else out there for him. But in terms of the writing, I feel like it could be stronger between those elements. I just feel like we need a build up, and that's the problem. I just feel like him just quickly going on to the next one. It was just like, okay, but considering how you felt, we'll see. Because I do think their scenes, Sin and Noah's scenes, were actually sweet throughout. Like, it was very clear the passion is building. It's not as intense as I thought it was going to be. I really thought it was going to be a lot more intense, but maybe it's because I've done the stuff they've done. I'm really happy though that Jay was in a nice ways trying to help Kua out, and he's going through his own problems. It seems financially, but he's also keeping a tab by telling Leon where Kua is, especially because the whole not being honest and truthful thing. There's a whole thing about lying in this show, and everyone doesn't tell the truth to their partners fully. So I understand why everyone's a bit on guard. I liked the episode. It showed the passion, and when they were making out, you saw tongues, you saw everything. I will say they made out a lot. The two main actors, a lot. We're really seeing the passion between those two, and their relationship is heading clearly in the right direction. But we do need to see Yi and DL sort their situation out and stop holding DL back and Yi yourself back, Yi, because it's going to backfire. And then with Kua and Leon, like generally they've been really sweet, and I think Kua is giving in to realizing that someone, because he's heard now "I love you" twice, and he's not feeling, I guess, manipulated, or at least trying not to feel like that. And he's not being it's genuine feelings. And I really did think they did a good job of showing their passion. So we can only see where it's going to go from here, because there's still going to be in the form of conflict. So I wonder what the conflict will be. Is it when Kua finally admits who he is, but we know Leon knows? This is the problem, isn't it? It's these little secrets that they all have. And when they erupt, when passions erupt. Thank you for watching.